Gada ng sarong padre di pamilya, makalis na makabanggaan kan pigmamaneho kaining tricycle, ang sarong pampasaherong jeep sa kahalabaan kan Maharlika Highway, sakop kan barangay Bigaa sa syudad ng Legazpi, poko mas o menos alas 2 din hapon kasudma. Binisto ang biktima na si Jaime Atento, 55 anyos kan sitio Pulot Barangay Taysan, Legazpi City. Susog sa investigasyon kan Legazpi City Police Station, gikan ang jeep sa Legazpi City Terminal asin pasiring kutang Tabaco City para maghatod kan mga lunad kaining pasahero. Matanghali sa barangay Padang, pauli na kutaan biktima, makalis na mag-pick up nin mga kahoy na gagamiton bilang stand kan mga pigdi-deliver kaining burak. Alagad pag-abot sa lugar kan insidente, nasakop kan jeep ang linya kan tricycle na nauli sa pagkakalasi kan biktima hasta sa bawian nin buhay. So eventually, siyempre jeep and tricycle, yung tricycle, parang top flip ang tawag doon. So nakaitaas yung yung motorsiklo, yung side wheel sa baba. So nahulog yung driver. Para sa matuang aki kan biktima, makulog sa buot na mahiling nawara ng buhay ang lalaki na daing kapagalan sa pagkayod ngani may tawaan sa indang ural daw na pangangaipo, asin mapatapos indang apat na magturugang sa pag-aadal. Ay, skula ko sa daragay. Wala akong balon. Nagkakahid mo na si pa. Tigato na sa gwardiya. Tigo ko ako man po para may balon ako doon sa daragay. Naglakaw ko po aling daraga ang albay. Para na makagraduate ako. Kaya, pasalamat ako talaga kay Papa. Dahil sa iya, kungain ako ngunyan. Pasalamat ako na tinabangan niya ako. Tinabangan niya ako na may permanenteng trabaho. Sa ibong kaini, dahil naman na plano pa anabay ang pamilya na magsuunad din reklamo kontra sa sospek. Mantang inako naman kan operator kan jeep ang gabos na gastuson sa pagpalubong sa biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.